Hello guys, welcome back to my YouTube channels. Aji bi swagat kuri ase M2 Naga Tech channel te. Aji laga video te tu ekdam important topic kobole ase. Etu opor te ki ase koile tu, eta apni khan thumbnail te dikha nisna, yate Aboi town te ekta hati pra, ekta satini pra yate ase. Sabi, tai pra dukan ekta khuli kena ase, ekta bazaar nisna ase. Mangso la, murgi mangso di, etu karne etu kiman kiman te bikai ase, aro kinaka jai ase, tai laga opor te moi sob koi dibo. Aro location tu kuntu jaga te ase koile moi sob dekhai dibo. First location dekhai dibo, etu jaga tai khan ke question tu hudibo. Sabi location kuntu ase? Location ase, moi eta dekhai dibo yate. Eta moi yate olai kena dekhai dibo. Yate Koibang Ward ase. Etu jaga Koibang Ward ase. Aro yate ekta road ahise. And then yate aro bi ahi kena ase. Sabi, etu major te yate dukan tu khuli kena ase. Eta tai khan te question hudibo. Eta toh tai jun te question hudi lobo. Question hudi lobo eta. Ki, eta toh first, etu ase. Tai jun boi, etu dukan te. Tai jun boa opor te. Aro mangso tu kiman kiman te bikai ase. Aro business tu kina jai ase, etu la opor te moi sob koi dibo. Aro first tu etu brothers te moi ekta duita question hudibo. Hello brothers, yate ekbar sabi. Hello. Yate, eta tu yate sabi ekbar, sai kena koi dibi. To apni khan la business tu kina jai ase? Bhale jai ase. Bhale jai ase. Etu opor te aro yate etu mangso khan beka opor te koi dibo. To mangso tu kina kina la, ki ki mangso yate available ase? Murgi mangso aro mas. Murgi mangso aro mas. Mas to khatam hoi jai. Eta tu mas tu nathaki, eta mas tu khatam hoise koi ase tai na. Mas tu khatam hoise aro kiman kiman kg te, 1 kg te kiman kiman pra bekai, etu opor te koi dibi. Murgi mangso to aji morning to khatam hoise, aji morning la eta notun ase. Aro to kg te kiman kiman ase koi na kobo? Etu murgi mangso to 1 kg te 250 ase. Aro mas to 180 ase. Aro lage 200 ase murgi mangso to. Aro adha kg ke to 230 hobo, oh, 130 hobo murgi mangso ke to adha kg to. Mas to poila para khatam hoise. Aro etu to aji morning kata khatam hoise. Etu to notun ase, eta kata la. Eta to huni paise. Eta to apni khan sob huni paise. Kg, 1 kg te. Eta yate morai dia 1 kg te kiman ase koisile o? 250. 250 kg, 1 kg ke 250, aro jinda ke, 1 kg jinda ke kiman? 1 kg jinda nohoi. Jinda te 200. Jinda te 200. Aro mas 1 kg te? 180. 180. Eta apni khan sabi, aro alag alag la dukan te to discount napabo mangso lage bi, hoile bi yate to discount pai ase. Apni khan bi eta koa nisna location tu moi koi dise. Koibang Ward te ase yate. Apni khan ahi kena yate kinibo pare. Aboi town te ase. Sabi. Aro salesman tu etu duita ase. Aro apni la naam koi dibi ekbar. Naam ki ase apni la naam? Tai la naam tu ki ase? Tai la naam tu Isa ase. Aro apni la naam? Angjai. Angjai aro Isa tai jun yate boi ase. Etu karne apni khan bi ahi kena kinibo pare koina apni khan ke bi short pra etu message tu koi di ase. Aro moi la channel te bhal lagise koile like, share, subscribe kuribo napahori dibi. Aro apni khan ke bi moi la viewers khan ke ki ki kobole mon jai koi dibi eta. Aro koa nisna alag dukan ke to discount napabo. Aro moi to moi la dukan ke to discount to 10 taka le 20 taka le kuri dibo. Aro 1 kg ke to murgi to 300 mange bole moi 250 ke di ase tate. Aro address to Aboi town, etu Aboi town ase etu to, aro Koibang Ward te khuli ase. Eta to yate end kuri lobo moikhan laga vlog tu, aro bhal lagise koile like, share, subscribe kuribole napahori dibi. Aji karne iman, bye bye, next video ke log pai thakibo.